Ebibuuzo nja kwansweringa ekibuuzo immediately, male ekibuuzo kimu kimu. Omu kugambaho n'abanyamakuru, aba bagambire aha kwehandiikisa kwabo abarikwenda kuza omu pooriisi aha bushuma hamwe n'obwitsi. Kituuma Rusoke, ori omugambirizi wa pooriisi omu ihanga, yaagira ngu okwehandiikisa kwabo abarikwenda obwa Police Constables omu pooriisi y'eihanga kukatandika 20 eby'okwezi kwa kashatu, kandi abantu abarikwingana 1,196 bacencwirwe kutaaha pooriisi y'eihanga. Oba abafuuka ba police constables, era twasobola okufuna ba applicants baali 401,378. Mwabo twasobola okushortlistingako 17,174. Abarabiremu amaziina gaabo nigorekwa aha notice board za district, division hamwe na regional headquarters. Erinnya lya candidate tuba tulaga, bw'ogenda ku list eyo tulaga ne wa wajja okukola ki, okutrainingira. So tubasaba bagende ku district. Tutadde lists ku districts zaffe za police, ku divisions ne ku regional headquarters. Kituuma yagira ngu ogwo weena orashangwe nagingirira ebihandiiko ahari NASA naija kukwatwa. Ekipapula kya NASA Road nga kyotambulirako nga academic document kiyinza okuteeka mu buzibu bw'amaanyi nnyo. Ate jjukira nti tetukuwa mukisa kuddayo waka. Bw'oba ova mu training school ng'ogobeddwa, tukyamako ku police station, nosooka n'okolako statement. Yayongyera yagamba aha bushuma obwakozirwe ahari za mobile money omu myanya etari emwe n'emwe. Poliisi yaffe eya Nateete baali bali ku patrol, nekiyamba nti bawulira noise eyali eva ku dduuka erimu erya mobile money, ne basobola okudduka mu bwangu, era basanga ababbi bali beesika ne victim. Kandi Ruko Oyesigire, omugambirizi wa pooriisi omuri Kampala, yagamba aha kufa kw'omukazi ogwire omu kinaabiro obwaba yari omu ruhumura na n'omukundwa we. Naye okusinziira ku Anthony, ye ategeeza nti munne bwe yagenze okunaaba yaseeredde, n'akubawo obubi omutwe era n'afa. Poliisi etandise okunoonyereza ku nsonga eno. Yahendera arikugamba ahari Buruma Alex oyeteire isasi, ogwo abaire ari omukuumi owa kampuni eya Star Education Center. Ettemu oba omuntu agambibwa okuba nti yesse tetunnaba kukakasa bulungi, kuba tewaliiwo mbeera yonna okusinziira ku bakama b'ono omwami Buruba Alex gye balaga nti omuntu ono yabadde mu mbeera eyinza okweyisa mu ngeri ng'eno. Aga gashakwa Ivan Nyesiga habwa Tayari West omuri Kampala. Okay, thank you, thank you very much.